Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Nplias Vwj, kuv yog ib tug ntxhais mus vaj mus tsev nyob rau lub xeev Minnesota. Kuv ua hauj lwm nrog Realty Group. Yog koj thiab koj tsev neeg tab tom nrhiav tsev yuav, yuav av, yuav vaj tsev ua lag luam los yog xav muag koj lub vaj lub tsev, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv ntawm 651-248-6899, kuv muaj rab peev xwm yuav pab koj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog Zoo Thoj, kuv yog ib tug niam tsev muag license nyob rau lub xeev Minnesota. Kuv tseem license rau txhua lub state thiab. Yog hais tias koj thiab koj tsev neeg los yog koj cov txheeb ze tab tom nrhiav license los tiv thaiv los yog pov hwm tsev neeg, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv. Peb lub company txais cov xws li koj twb muaj mob lawm, lim ntshav, ntshav muaj roj, ntshav siab ntshav qab zib, hloov plawv hloov raum, los peb tseem txais tib si. Peb muaj cov xws li hais tias term 10 xyoo, 20 xyoo, 30, 40 xyoo. Peb muaj universal life, index universal life, thiab cov whole life. Peb tseem muaj tus uas muaj paj tib si, uas yog koj xav thau cov paj mus vacation, yuav vaj tsev yuav tsheb los peb muaj tib si. Hu xov tooj rau kuv ntawm 651-278-0274. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog niam Ntsuab Teej Yaj los yog Mem Vaj. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg ntawm no uas yog xa tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws siab ntev koom nrog kuv. Xws li zaj neej neeg ntawm no, nws hais tias peb tuaj teb chaws Amelikas ntawm no nyob rau xyoo 1993. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj peb tuaj txog ces peb kuj mus ntseeg Vajtswv nrog peb cov dab laug. Peb yog ib tsev Hmoob los ntawm cov kab li kev cai Hmoob qub. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas ntawm no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais tias peb tsis muaj kwv tij coob, los yog cov niam txiv ib plab yug nyob tag rau tim ub lawm, es cia kuv txiv thiab kuv niam nkawd coj peb mus ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd thiaj li coj peb mus ntseeg Vajtswv. Kuv kuj mus nyob rau hauv church, kuv yog ib tug tub hluas. Kuv kuj mus kawm tau ntau yam zoo xws li hais tias play music rau hauv no church nrog rau cov tub hluas, cov ntxhais hluas. Peb mus tau ib lub xyoos kuv thiaj los mus tham tau ib tug hluas nkauj uas kuv nyiam thiab kuv hlub tshaj plaws. Nws niam thiab nws txiv lawv los lawv kuj nyiam kuv kawg thiab. Ces wb sib tham sib tham sib tham los mus txog ntua rau xyoo 95. Ces no txawm muaj ib tug txiv tsev uas nws twb muaj poj niam lawm, tab sis nws tus poj niam thiab nws nkawd kuj tsis sib haum, tus poj niam kuj tham hluas nraug, vim yog nws txoj kev nws mus kawm xib hwb. Ces nws kuj muab nws tus poj niam nrauj mus lawm, ces nws kuj los ua xib fwb nyob rau peb lub church. Ces nws lub hnub nyoog, thaum lub caij nyoog ntawd kuv muaj no 19 xyoos, ho kuv tus hluas nkauj muaj no 17 lub xyoos. Ces txawm los ua ib tug no xib fwb nyob rau peb lub church txhua txhua hnub Sunday. Ces peb yeej sib ntsib. Ces lawv txawm hais tias lawv yuav ua cas es cov ntseeg yuav nrhiav ib tug poj niam rau xib fwb. Vim thaum lub caij nyoog ntawd mas xib fwb uas tseem tsawg tsawg kawg, cov kawm xib fwb ces yeej tsawg tsawg. Ces kuv no tus hluas nkauj wb ua nkauj ua nraug zoo heev. Wb yeej niaj hnub ua ke ntxwb ntxiag, noj ua ke pw ua ke, li niam txiv li txij nkawm li nkauj nraug sib hlub. Ces thaum uas lawv cov txwj laug mus sib sab laj hais tias no kuv tus hluas nkauj yog ib tug ntxhais coj zoo heev li, ces cia coj xib fwb tuaj mus nqis tsev hais kuv tus hluas nkauj, tab sis kuv tus hluas nkauj tsis paub dab tsi. Ces nws niam thiab nws txiv txawm hais rau lawv hais tias cia tso nws niam thiab nws txiv los hais nws tso vim wb tseem sib tham. Tab sis nws niam nws txiv los mus txwv nws kom nws tso tau kuv tso mam li pub tuaj mus nqis tsev hais tsam me ntsis uas muaj teeb meem. Ces nws niam thiab nws txiv twb los mus hais nws, ces nws tsis kam, nws hais tias nws tsis nyiam, xib hwb muaj hnub nyoog thiab tsis tas li ntawd xib hwb qis taub ces nws tsis nyiam. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd yeej tsis pom zoo nws tham kuv li lawm. Txij ntua hnub uas lawv mus sib tham es no nrhiav poj niam rau xib fwb tag ces nws niam thiab nws txiv lawv ntsia kuv ces yeej txawv lawv zuj zus, lawv yeej tsis pub yuav kuv, tsis pub tham kuv. Ces nws niam yeej hais rau kuv hais tias, Tub, kuv hais rau koj hais tias kuv tus ntxhais yog ib tug ntxhais zoo zoo no. Kuv tus ntxhais yog ib tug ntxhais tsim txiaj es kuv xav kom koj ua tub, es koj ho tso kuv tus ntxhais tseg es koj ho mus tham lwm tus es koj txhob tuaj tham kuv tus ntxhais lawm. Vim hais tias kuv tus ntxhais no kuv hlub heev li es kuv tsis xav pub koj tham lawm. Kuv hais rau nws niam hais tias, Ub, es cas koj ho tsis hais thaum ntej es wb sib tso tsis tau los? Ces nyob rau ntawm hnub ntawd ces lawv twb npaj siab tuaj hais nws, ces nws los nws tsis paub, kuv los kuv tsis paub. Ces hnub ntawd ces tsaus ntuj ces nws txawm hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv lawv cia coj xib fwb tuaj txog rau peb tsev lawm. Ces thaum lub caij nyoog ntawd mas peb tseem muaj cov xov tooj hauv tsev. Es no lawv cia li tuaj rub rooj, lawv cia li hais kuv no es koj tuaj tos kuv. Ces kuv txawm hais rau nws tias kom nws tuaj tos kuv. Kuv tuaj mus tos nws es kom nws tawm, ces wb npaj siab sib tawm. Ces nws niam thiab nws txiv lawv paub hais tias nws twb hu rau kuv lawm, ces lawv teg zov nws. Ces nws niam cia li hais rau nws hais tias yog nws no tawv ncauj es nws txiv tu siab npaum li cas, es nws puas ntshai tsam nws txiv tuag, nws txiv yog ib tug neeg uas muaj muaj mob thiab. Ces hmo ntawd ces kuv tsav tsheb mus txog ces neeg tuaj coob coob ces kuv mus ces nws tsis tawm tuaj na. Nws tsis tawm tuaj ces kuv thiaj mus khob qhov rooj thaum 9 moos tsaus ntuj ces lawv twb sib tham nplawg ntias ces lawv xauj ces yog kuv xwb ces lawv tsis pub qhib na. Ces kuv mus khob khob ces no nws lawv peb ib tug txwj laug cia li tawm hauv tsev tuaj hais rau kuv hais tias, Hluas, peb tab tom tuaj hais poj niam rau xib fwb es no koj tuaj dab tsi? Ces kuv hais tias kuv tuaj tos kuv tus hluas nkauj. Ces lawv hais no na, koj tos tsis laib na, tus hluas nkauj no tsis yog koj tus, yog lawv niam lawv txiv tus ntxhais xwb, es tsis tau yog leej twg tus poj niam. Ces no peb sawv daws yeej sib paub, koj yeej paub tias xib fwb tsis ua poj niam. Es no uas koj tsij mus na, koj tsij mus, txhob nyob no lawm. Peb uas yuav yuav rau xib fwb, peb twb hais tag lawm, nws twb yees lawm. Ces kuv tias yog li ntawd ces kuv xav hnov nws ib lo lus. Ces lawv tias no peb tso tsis tau tawm los lawm, tsij mus. Ces kuv hais npaum li cas los lawv tias lawv hu pus lis rau kuv no ces kuv tsis laib nws lus li ces kuv los lawm. Kuv los quaj quaj ib hmos kuv tsis tsaug ib tug zog li ntag. Kuv tu siab dhau lawm ua cas lub neej no ho los mus zoo li no. Ces kuv chim chim ces kaj ntug tag kis ces kuv txawm sawv tsees mus txog ntua tim lawv tsev. Ces nws niam hais rau kuv hais tias, Ub, peb tus ntxhais twb mus yuav txiv lawm, koj txhob tuaj lawm no, koj tuaj los peb tseem tus ntxhais yeej tsis nrog koj ua nkauj ua nraug ntxiv lawm es koj txhob tuaj lawm. Kuv hais tias, Es no kuv xav pom uas kuv tus hluas nkauj ib muag, es kuv thov nej os, es tso kuv tus hluas nkauj rau kuv saib. Ces nws niam hais kiag no rau kuv na, Tub, peb tus ntxhais twb mus lawm es peb tso tsis tau lawm na mog. Hnub no kuv hais kiag rau koj hais tias koj tuaj ntawm wb tsev ces wb tsis nplua koj, tab sis koj txhob mus tim lawv tsev os, tiam sis wb tsev na lawv nplua koj lauj. Ces tus xib hwb ntawd mas nws yog nws ib lub xeem thiab. Ces no uas kuv tsis paub tias xib fwb nyob qhov twg. Ces ua cas kuv rov qab los tsev, kuv rov qab los zaum quaj zaum quaj zaum quaj ces tib pliag ces nws hu kiag tsab foom rau kuv hais tias, Kuv tsis xav yuav kuv tus txiv li os. No kuv hais kiag rau koj, tej zaum kuv yuav khiav na, tej zaum kuv yuav khiav, es no kuv tsis xav nyob lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis kam li. Ces tam sim no kuv tus txiv thiab lawv tseem mus sab laj lawm, es no koj puas tuaj tos hlab kuv? Ces kuv hais tias kuv tuaj. Ces kuv ncaj qha nws muab kiag chaw nyob ces kuv ncaj qha mus txog ntua ces xib hwb lawv kuj nyob tsis deb ntawm peb thiab. no nws cia li tawm lub qhov rai na, nws niam pog thiab txiv yawg thiab lawv thiab xib hwb nkawd muaj ib tug me nyuam ua ntej lawm. Lawv nyob rau tom no ces nws cia li qhib lub qhov rai ces nws cia li tawm dhia rau nraum tsob me nyuam ntoo ces nws tuaj. Ces nws nkag kiag rau kuv lub tsheb ces wb khiav na, wb khiav ces wb mus nyob rau puag tom ntug dej, thaum ntawd txom txom nyem twb tsis muaj txog ib qho nyiaj, yuav mus xauj tsev nyob xauj chaw pw. Wb mus nyob rau puag tom ntug dej. Thaum lub sij hawm kuv pom dheev nws mas kuv txoj sia loj tiag tiag, tab txawm hais tias twb mus yuav txiv lawm los yeej tseem mob kuv lub siab, es kuv pom nws es kuv lub siab yeej tseem kaj. Los mus txog ntua, wb nyob tau ib xuab moos, wb ob leeg quaj tau ib xuab moos, wb tuav tswv yim tias wb yuav ua li cas. Nws hais rau kuv hais tias, koj txhob maj ua dab tsi, es cia kuv mus nrauj kom lawv kuv tus txiv tso, kuv yeej tsis kam yuav. Koj puas paub hais tias nag hmo nws coj kuv los txog na, kuv twb tsis kam nrog nws pw. Kuv hais kiag rau nws hais tias koj yog ib tug xib fwb, ua cas koj ua li no rau kuv? Kuv twb tsis nyiam koj, kuv twb tsis hlub koj, kuv twb muab kuv hluas nraug. Nws nug kiag kuv hais tias puas yog koj tus hluas nraug zoo tshaj kuv? Kuv teb kiag rau nws tias yog. Nws yeej hais tias kuv puas xav hais tias tsam muaj ib hnub twg es nws tu siab rau kuv es nws tsis hlub kuv, cas kuv hais lus tag luaj. Kuv yeej hais rau nws hais tias koj txhob ntshaw txog qhov tias tsam kuv tu siab, kuv tsis ntshai os, vim lub neej kuv tsis tau hlub koj. Ces nws pw nws feem rau ib sab lawm es hnub no ces lawv mus sib tham lawm. Kuv tias sib tham dab tsi ces nws tias nws tsis paub. Ces wb mus nyob nyob ces twb no 6 moos tsaus ntuj ces nws hais rau kuv tias koj muab kuv thauj mus rau tim kuv niam lawm. Ces kuv muab nws thauj los rau tim nws niam lawm na, ces lawv tso xov tuaj rau kuv txiv hais tias kuv txiv tus tub coj no uas lawv tus poj niam khiav lawm mas kom kuv txiv mus them nyiaj rau lawv. Ces kuv los txog ces kuv txiv cem kuv na. Ces kuv txiv hais rau kuv tias me tub, peb twb tsis muaj kwv tij peb thiaj mus ntseeg Vajtswv, es peb twb muab cov ntseeg los ua peb cov kwv tij tag nrho, es cas yuav vim tib tug poj niam xwb es yuav los nrhiav teeb meem loj tag npaum rau koj niam wb, es hnub no rau tom ntej es koj niam wb yuav ua li cas me tub? Kuv hais rau kuv txiv tias kuv txiv txhob tu siab, no kuv hlub tus poj niam ntawd dhau hwv lawm es kuv thiaj li ua tau li no. Es koj ua txiv nkag siab hais tias kuv hlub kuv tus poj niam, tus hluas nkauj ntawd tshaj plaws. Kuv txiv, peb txhob mus lub church ntawd lawm mog. Es yog mus ces kuv niam neb mus lawm xwb, es txij no tom ntej ces kuv tsis no mus lawm. Ces kuv txiv hais tias tam sim no twb tsis hais mus, lawv twb yuav kom them nyiaj mus. Ces kuv quaj quaj ces hnub ntawd ces kuv nyob mloog seb lawv tso xov li cas tuaj ces nws tus txiv rov qab tuaj tos nws tim uas nws niam lawv mus lawm, tsis hais dab tsi li thiab ntag. Ces nws mus ua nws lub neej na, ces kuv tos nws tau peb lub hlis ces nws cia li hu rau kuv hais tias txhob tos kuv lawm mog, txhob tos kuv lawm, kuv tsis los lawm. Koj muab xav kiag hais tias nyob rau hauv lub neej no, ntawm koj thiab kuv wb ces muab tso tseg xaus li no xwb. Es koj thiab kuv wb tsis yog txij yog nkawm ntxiv lawm, tsis yog nkauj nraug ntxiv lawm. Kuv yuav ib siab vim kuv niam kuv txiv yeej pom hais tias kom kuv yuav nws, tab sis kuv hais rau koj na, kuv ua tsis tau li cas lawm, kuv hais li cas ces koj ua li ntawd. Kuv nco nws thiab tsis nco. Nws muaj 18 lub xyoo kiag es nws kawm tag nrho nws daim high school diploma ces nws mus no ua hauj lwm. Txhua hnub nws hu tau hauj lwm los rau kuv hais tias kuv twb txog hauj lwm los koj puas tau sawv? Ces kuv hais tias kuv tsis tau sawv. No kuv los hauj lwm los lig lig kuv tseem pw. Nws hais rau kuv hais tias koj txhob mus cuav cuav zos mog, es koj nyob ze lub xov tooj, kuv hu koj thaum twg es koj tuaj wb mus sib ntsib. Thaum ntawd nws txawj tsav tsheb lawm. Nws wb txawm tsis sib tau los kuv niam thiab kuv txiv coj peb mus ib lub church tshiab. Kuv tus hluas nkauj ntawm no thiab kuv wb tseem ua nkauj ua nraug ua ntu zus los mus txog ntua xyoo 2003. Txawm hais tias nws twb mus muaj tub muaj ki lawm los wb tseem ua nkauj ua nraug los ti txog ntua 2003 ces nws hais rau kuv hais tias me nyuam puv vaj puv tsev tag lawm ces kuv muaj plaub tug me nyuam lawm mog, koj tsis mus npaj koj lub neej. Qhov kuv chim tshaj plaws rau xib fwb kuv ua tsis tau ib txoj kev zoo, vim nws twb yog tus xib fwb. Nws twb paub hais tias kuv txoj kev hlub hnav tus hluas nkauj thiab kuv wb niaj hnub mus church ua ke. Kuv yeej tau hnia tus hluas nkauj rau nws pom ntau zaus los nws tseem rua muag tsuas yuav kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv tsis khev lawm, koj yog ib tug xib fwb koj twb tsis zoo thiab, koj twb yog yawg nrauj thiab. Kuv twb hais kiag rau koj hais tias yog kuv tus hluas nkauj koj txhob yuav los koj hais tias leej twg xub yuav ces leej twg li xwb, tsis ua li cas, kuv yeej yog tus xub paub lawm. Ces thaum nws hais rau kuv hais tias nws me tub me nyuam loj tag lawm, es no kom kuv tsum, es no kuv tsij mus nrhiav lub neej es nws tsis los lawm, los kuv yeej tseem tso tsis tau nws tseg. Nws cov nyiaj nws tau li cas nws faib rau kuv li ntawd. Nws hais tias nws tus txiv them nuj nqis tag nrho txhua yam, es nws khwv nyiaj rau nws tus kheej siv, nws yeej tsis xav npaj ib lub neej nrog nws tus txiv thiab. Tab sis vim nws tus txiv xav xav npaj lub neej nrog nws ces xij peem nws tus txiv, ho ntawm nws ces nws ua li nws lub siab nyiam. Nws los mus txog ntua rau nws thiab kuv wb ob leeg txoj kev sib hlub, yam hais tias kuv tsis kam tso tseg. Ib hnub dhau hnub, ib hmo dhau ib hmo, nws thiab kuv wb txoj kev sib hlub, txoj kev no sib tshua, cas zoo nkaus nws tso tau kuv tseg zuj zus. Ces thaum nws tso tau kuv tseg zuj zus ces kuv tso tsis tau nws, ces kuv rov qab mus tos nws. Ces thaum kuv tos tau nws ces kuv coj nws rov qab mus ua si kom nws rov qab nco txog kuv. Muaj ib zaug nws hais rau kuv hais tias nws tus txiv thiab nws nkawd yuav mus txawv nroog, es mus tham ib lo lus rau lawv ib lub church es seb kuv mus puas tau. Kuv hais tias kuv mus tau kawg, thaum ntawd kuv ua hauj lwm kuv muaj nyiaj lawm. Kuv mus kuv, nws mus nws, nws mus txog ces lawv mus no church tag. Ces nws tus txiv thiab no cov txiv neej no lawv sib tham rau ib hoob. Ces thaum ntawd ces peb pib muaj cov cell phone zom zeb zaws. Ces nws hu rau kuv hais tias no kom kuv los rau nraum zoov, es nws yuav hais rau nws tus txiv tso nws mus tab laj. Ces nws hais rau nws tus txiv tias nws mus tab laj tib pliag nws los. Ces nws thiaj tawm los nrog kuv. Kuv yeej tau coj tus hluas nkauj ntawm no, tus poj niam ntawm no, wb yeej tau mus pw ua hluas nkauj hluas nraug txaus nkaus kuv mam muab nws xa rov qab los tsev. Lub caij nyoog dhau, tus hluas nkauj ntawm no nws twb mus muaj neej lawm, nws tus me nyuam kawg nkaus ces yog kuv tus. Tab sis thaum laus lawm ces nws tus txiv xam tau hais tias ntshe nws tso tseg tag nrho txhua yam. Ces thaum yug tau tus me nyuam ntawd los txog ces hais tias cwj pwm txawv txawv tsis zoo li leej txiv. Ces nws tus txiv txawm pib xav tau hais tias tsam me ntsis nws rov qab nrog kuv. Ces nws los nws ruam thiab nws xav hais tias nws ua tas nws txoj kev chim rau tus txiv. Ces xyoo 2007 ces nws tus txiv find out kiag tau, nws lees kiag rau nws tus txiv hais tias yog kawg tus me nyuam ntawd yeej tsis yog koj tus. Tus me nyuam ntawd yog kuv tus hluas nraug tus. Ces nws tus txiv thiab nws nkawd muaj teeb meem ib cuam loj, ces nkawd twb sib tso tau ib ntus. Nws nkawd twb sib tso tau ib ntus, ces thaum ntawd ces kuv yeej npaj siab hais tias lub neej zoo li no lawm ces cia kuv yuav poj niam. Tab sis kuv chim chim siab, kuv tsis qab siab, vim kuv xav hais tias kuv mus yuav poj niam hnub twg ces kuv yuav mus ua ib tug txiv tsev zoo. Ces kuv tsis no tham hluas nkauj li ntag, kuv yeej tseem zov rawv nws xwb ntag, tsuas tau yug ncauj yug los xwb tsis khe. Ces no ua nws tus txiv cia li hu kiag rau kuv hais tias no ua nrov los ntshe yuav nrov teb nrov chaw, yog kuv nyiam nws tus poj niam dhau hwv lawm ces kom kuv tuaj coj mus. Es nws tus txiv no ua muab rau kuv, ces kuv hais tias hnub twg koj nrauj tso, nrauj tso kuv mam tuaj coj, koj twb tsis tau nrauj ne, nrauj mas. Tab sis kuv yeej tseem tos tus poj niam ntawm no. Kuv tseem tos tus poj niam ntawm no, hnub twg los kuv tseem yuav nws. Qhov kuv yuav yog vim dab tsi? Vim kuv txoj kev mus ua tsis tau ib lub neej yog tus poj niam ntawm no. Ces thaum no ces nws hais rau kuv hais tias kuv tus txiv wb sib separate lawm, wb tsis nyob ua ke lawm. Ces kuv twb mus nrog nws nyob nyob, ces nws tus txiv rov qab tuaj ntxias ntxias nws ces nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv muaj me nyuam coob coob lawm, kuv tsis qualify rau koj lawm mog, kuv los nrog koj nyob, wb los pw ua nkauj ua nraug, kuv tsis phim koj lawm, es hnub no kuv yuav tso koj txoj hau kev rau koj mus. Koj av tsij mus, koj txhob tos kuv lawm tiag tiag, kuv yog ib niag poj nrauj muaj ib pab me nyuam. Koj yog ib tug hluas nraug, koj yog, tsuas yog hais tias koj tsis yuav poj niam xwb, kuv yuav tsis tau koj lawm, tab sis koj sawv nraim kuv nruab siab, av tsij mus. Ces kuv quaj rau nws tag siab nrho ces thaum ntawd ces nws yog tus txiav txim siab tso kuv na, nws hais tias nws hlub kuv dhau lawm. Ces nws txiav txim siab tso kuv ces thaum uas nws tso kiag kuv es nws thiab nws tus txiv nkawd rov qab los nyob ua ke na, ces nws tus txiv teg no mus qhia Vajtswv txoj lus nyob rau Thaib teb. Ces no cov kwv tij nyob rau Nplog teb ces nws tus txiv txawm mus saib lawv lub church nyob rau Nplog teb tau ib lub as thiv ces tus txiv mus tham tau ib tug hluas nkauj mos mos nyob rau tim Nplog teb. Ces nws tus txiv thiab nws nkawd rov qab los txog ntua rau Meskas teb ces nws tus txiv los nrauj nws. Nws tus txiv los nrauj nws ces thaum nws tus txiv los nrauj nws ces nws mam find out tau hais tias xib fwb twb muab cov nyiaj hauv lub church ntawd xa mus rau cov xib fwb tim ub. Nws tus txiv twb tsis yog, nws pheej no tsis soj ntsuam nws tus txiv ces nws tus txiv twb tham hluas nkauj los lawm ntev ntev tab sis nws tsis paub. Ces nws tus txiv twb muab cov nyiaj hauv lub church ntawd xa mus rau no hluas nkauj tim Nplog txaus nkaus. Ces thaum uas nws nkawd los sib nrauj ces nws hais rau kuv hais tias, ntawm koj thiab kuv wb lub neej ces kuv tsis tu siab, hnub no kuv los ua poj nrauj los kuv tsis yuav koj, vim hais tias koj yog tus neeg kuv hlub. Kuv tsis zoo phim koj, kuv tsis xav koj tsim kuv rau ib hnub tom ntej. Ces kuv yuav los mus nrhiav ib tug yawg nrauj tab sis koj av tsij mus yuav poj niam. Ces thaum ntawd ces kuv los laus lawm thiab na, kuv los laus lawm ces kuv yeej muaj muaj hnub nyoog lawm ces kuv yeej txiav txim siab tias yog nws los los kuv yuav nws xwb vim kuv twb ua neej ntev ntev tos nws. Tab sis nws tsis kam yuav kuv. Nws tsis kam yuav kuv ces nws nrauj nws tus txiv xib fwb los txog ces nws cia li los mus tham tau ib niag yawg nrauj ces kuv hais nws ces nws hais rau kuv hais tias, txhob tos kuv lawm, kuv tsis zoo li qub rau koj. Hnub no koj hlub kuv vim yog kuv tsis tau los nrog koj nyob. Lub qab nram lub ntsis, koj paub kuv siab txaus, kuv paub koj siab txaus, ces koj yuav cem kuv, koj yuav tsim txom kuv, es koj av tsij mus koj es kuv mus kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv yeej xav lawm hais tias xyoo no kuv yuav yuav poj niam, tab sis kuv hais rau koj, koj rov qab los lawm ces kuv yuav koj es koj yuav kuv. Ces nws hais tias nws tsis kam. Nws tsis kam no ces nws yeej ua tus zoo nkaus tsis quav ntsej kuv tiag tiag li lawm, ua kom kuv tu siab ces kuv thiaj los mus txiav txim siab los mus yuav kuv tus poj niam tam sim no na. Kuv txiav txim siab los yuav kuv tus poj niam tam sim no, kuv tus poj niam no kuv yuav nyob rau tau xyoo 2009. Ces thaum kuv ua txoj kev phem no txaus txaus lawm ces lawv hais tias mus ntseeg Vajtswv, Vajtswv yuav zam txim no na. Ces kuv thiaj coj kuv tus poj niam wb rov qab mus ntseeg Vajtswv ib lub church txawv. Tab sis kuv tsis ntseeg cov xib fwb no li los. Lawv xav yuav leej twg los lawv yuav tau tag nrho. Ces wb mus ntseeg Vajtswv ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam tias wb mus ntseeg kom wb muaj ib lub church mus xwb os. Kuv tsis need kom koj yuav mus nkag rau lawv cov niam tsev lawv cov txiv tsev es koj yuav mus muaj koj ib qhab nab hauv na. Wb nyob wb twj ywm, yuav mus ntseeg yus tus Vajtswv xwb. Ces kuv tus poj niam wb mus mus, ces kuv hnov hais tias kuv tus qub hluas nkauj mus yuav txiv lawm, mus yuav ib tug yawg nrauj lawm thiab. Los kuv yeej ua ib siab, kuv yeej xav tias qhov teeb meem tag twb tag lawm, es kuv tsis txhob tshua, kuv tsis txhob nug nws moo, es kuv twb ua txoj kev uas no zoo rau nws tau npaum ntawm lub xyoo, yog nws rov qab los los kuv yeej yuav tau nws, tab sis txog qhov kawg nws yog tus yeej tsis yuav kuv. Tej zaum nws thiab kuv wb txoj hmoov yeej tsis los ua txij nkawm tiag tiag. Es kuv laus lawm kuv yuav tau ua ib siab thiab kuv txoj kev mob kuv twb mob txaus lawm. Ces thaum no peb nyias ua nyias lub neej, ces nws ho los mus yuav tau uas, nws ho tsis yuav tus yawg nrauj uas nws tham ntawd thiab. Ces nws ho los mus yuav tus yawg nrauj uas yog kuv ib tug npawg Hmoob Lis. Ces thaum nws los mus yuav ces peb ho sib paub thiab ces kuv yeej ntshai ntshai tsam muaj lus ces kuv yeej tsis mus ntawm nws kiag. Ces kuv tus npawg txawm hais rau kuv hais tias no nws yuav poj niam lawm, nws tus poj niam uas nkawd sib nrauj ces nws yuav tau ib tug poj niam lawm es seb kuv khoom no ces coj kuv poj niam thiab tso tuaj rau tim nws tsev. Ces kuv hais kiag rau nws tias kuv tsis tuaj, kuv tsis tuaj, koj tus poj niam no thiab kuv wb twb sib paub, peb twb mus ib lub church ua ke puag thaum hluas hluas. Es kuv hais rau koj hais tias no muaj dab tsi los tsis sib hu tab sis kuv tsis khoom kuv tsis tuaj. Ces nws tias ces cia rau lwm zaus tab sis nws mas nws tsis paub dab tsi li tab sis wb thiaj paub xwb. Ces kuv yeej caiv kuv tus npawg ntawm no kuv tsis mus kiag, vim li cas nws thiab kuv wb yeej yog qub nkauj nraug. Xyov mus sib ntsib tsam luag tsis thab yus los yus thab luag, yus tsis thab luag luag thab yus thiab. Ces wb yeej ua lub neej tom qab no kiag xyoo 2010 tawm ntawd ces nws tus txiv tos tau nws tus niam yau tuaj. Ces nws tus poj niam mus ua hauj lwm rau lawv ib lub chaw noj mov ua ib tus no so rooj so tog. Kuv twb tsis paub tias yog nws tus poj niam. Ces peb cov niam tub mus noj mov txog rau hauv ces ua cas tab tom yuav kaw ces lawv tus tswv txawm hais rau nws hais tias koj ua ntawm koj, koj tus txiv twb tuaj nyob nraum zoov tos koj lawm es koj mus koj, peb mam tu peb mam los. Ces no ua nws txawm so tsuag tsuag peb rooj tag nrho ces kuv peb ho los mus them nyiaj ces nws sawv sim ces peb tawm los txog nraum no ua cas nws niag txiv xib fwb ncig nquj nquas nraum zoov no, tuav ib tug niag me nyuam mos mos tes, txawj txawj mus kev ces lub caij ntawd sov sov ces cas nyob zaum nraum niag ntswg xi mas nraum no tos ces o yog xib fwb tshav. Kuv thiaj hais xib fwb tias nyob zoo xib fwb. Qhov kuv tseem hu nws vim yog hais tias nws thiab kuv wb kev txhaum loj ib yam nkaus xwb. Ces nws hais rau kuv tias o, tuaj noj mov los? Kuv tias tuaj noj mov, tuaj dab tsi? Tos poj niam xwb. Cas nws tus poj niam tawm hauv los kuv thiaj mam paub tias o, xib fwb tus poj niam sav, xib fwb tos tau tuaj lawm. Wb nyias kuj ua nyias lub neej los mus txog ntua rau xyoo 2021. Xyoo 2021 kuv tus qub hluas nkauj kuj tau los mus tag sim neej rau kab mob 19. Thaum xyoo 2021 ces kuv tus npawg ntawd txawm hu rau kuv hais tias, Ub yawg, peb tsev neeg tau tag nrho li. No koj niam tij no wb tus me nyuam no coj tus txiv nram ntej los ces tus ntawd ces tus nws hais rau kuv tias yog kuv tus no na. Mob thiab, mob heev tshaj plaws. Tab sis nws hluas no ces nws no ua tseem ua tau pa. Ho koj niam tij ces ua tsis tau pa li lawm ces peb muab mus rau hoo maum lawm. Kuv tias ub ua cas? Es tam sim no neeg twb hais zom zaws hauv Facebook hais tias kom tsis txhob ua muab cov mob no mus hoo maum ne, tsis tau lawm na. Tsis tau li lawm, tam sim no ces rau qhov peb ua tsis tau cas ne. Ces ub kuj nrog txhawj, kuj nrog khuv xim, kuj nrog hlub. Ces hmo ntawd ces no lawv muaj plaub leeg phooj ywg txawm hu tuaj mus nrog nws haus npias haus foos. Nws poj niam mob mob ces ua tsis tau li cas, nws nyob tim tsev ho poj niam mus hoo maum lawm ces cov phooj ywg txawm hu tuaj mus ces nws txawm muab txuas tuaj rau kuv. Ces nws txawm hais tias, Kwv lauj, haus npias lauj. Poj niam mob mob poj niam pw tim hoo maum ces kuv cov phooj ywg hu tuaj haus npias haus foos no ces haus lauj. Ces txawm haus na, peb txawm haus ces nws txawm quaj quaj na, nws txawm quaj quaj hais tias tus me nyuam hluas ces tus me nyuam zoo lawm tab sis nws tus poj niam ces no tsis zoo. Nais maum hu no hais rau nws hais tias kom li tag kis sawv ntxov thaum 9 moos sawv ntxov es kom kuv uas yog nws tus txiv mus rau tim. Ces nws yuav mus es qhov zoo ces ntshe yuav yog qhov tsawg tsawg lawm xwb es ua ib sim niam txiv nyob nws twb txom txom nyem. Nws twb txom txom nyem nws los yuav tau nws tus poj niam ntawd nws nkawd los ua neej nws nkawd thiaj li mam no los ua lub neej rov qab zoo li qub xwb, nws tu siab kawg. Tab sis no cov me nyuam ces nws niam kaw tau ib daim kab xev ua ntej nws niam mus rau tim hoo maum hais tias kom cov me nyuam nyob es kom cov me nyuam rov qab mus raws lawv txiv kom tag. Ces nws quaj quaj tag siab nrho ces peb txawm hais rau nws tias, Kab mob loj loj peb tuaj cuag tsis tau koj li no, koj txhob tu siab. Cov kab mob no ces tam sim no ces peb ib tug mob los ib tug yeej tu tsis tau siab, txhob tu siab mog. Ces tham tag ces txawm khwb xov tooj na. Khwb xov tooj ces tag kis ces nws mus xyuas nws tus poj niam ces nws mus xyuas nws tus poj niam ces poj niam xiam lawm ces nws txawm los tsev ces txog tsev ces nws txawm hu rau kuv hais tias, Ub kwv, kuv xav kom wb ob kwv tij sib tham. Kuv tias, Tham dab tsi os? Ua cas kuv mus txog rau tim hoo maum es no uas kuv tus poj niam sau tau ib daim ntawv tso tseg rau tus nurse kom muab rau kuv. Thaum ntawd thaum lawv muab cov machine rau nws tag lawm es nws tsis taus li lawm es no uas muab daim ntawv rau kuv cas txawv txawv a. Kuv tias, Cas txawv tij laug? Ua cas nws daim ntawv hais tias nws tus me nyuam baby ntawd yog koj no es yog ua cas? Ces kuv twb los nug tus me nyuam, tus me nyuam tsis paub. Tus me nyuam tsis paub dab tsi. Es no cov hlob ces lawv mus tau rau lawv txiv, ho tus me no ces mus tsis tau no kom los rau koj no yog ua cas? Ces kuv thiaj li tau qhia rau tus tij laug Hmoob Lis ntawm no hais tias, Ub, tu siab mog. Tej zaum koj yeej hnov hnov peb cov teeb meem thiab, tab sis nws yog tus hluas nkauj uas thaum ub wb sib tham nyob rau church, wb sib hlub. Ces xib fwb cia li tuaj mus nqis tsev hais ua xib fwb poj niam lawm. Es kuv nco, wb yeej ua txoj kev plees kev yi los txog ntua rau xyoo 2000 tawm no kuv mam los yuav poj niam. Kuv mam los ua kuv lub neej ces thaum nkawd sib tso tau ib ntus ntawd ces tus me nyuam ntawd yeej yog kuv tus na. Kuv yeej paub mas wb twb coj mus kuaj lawm yeej yog kuv tus. Tab sis muaj hais lo lus hais tias nws tseem muaj txiv tod ces tso rau nws tus. Ces tus me nyuam ntawd koj ces lawv txiv yeej tsis hlub mas es yog mus no los kuv yeej paub tias tus me nyuam tsis kam nrog kuv. Tab sis muab los ces muab xwb, tsuas tus me nyuam kam nrog xwb. Tab sis thaum lub sij hawm no mas kuv poj niam tsis paub na. Kuv poj niam tsis paub tias kuv muaj ib qho teeb meem loj npaum li ntawd. Tsuas paub hais tias kuv muaj ib tug hluas nkauj uas zoo ntawd xwb, tsis paub txog hais tias muaj ib tug me nyuam ces kuv yeej tsis pub kuv tus poj niam paub li na, kuv ntshai tsam kuv neej puas. Ces tus kwv ntawd, tus tij laug ntawd txawm tu tu siab rau kuv lawm na, ces nws tsis hu kuv li os. Ces muaj ib hnub ces lawv twb coj nws tus poj niam los ua kev cai tag. Thaum ntej nws tsis tau paub mas nws nquag hu kuv kom kuv mus ub mus no los kuv yeej paub kuv plaub mob ces kuv tsis mus, ces thaum nws tus poj niam coj kiag los ua ntawd ces nws tsis hu kuv li os. Nws tsis hu kuv li lawm ces nws cia li hais rau tus me nyuam ntawd hais tias kom tus me nyuam ntawd hu kuv los nrog kuv nyob. Ces tus me nyuam tsis kam, ces cov hlob tsis kam thiab na, cov hlob hais tias lawv tsis kam, tus ntawd yog lawv tus baby, lawv tsis kam. Txawm nws lub neej yuav zoo li cas los lawv txog twg tus baby ntawd txog ntawd. Vim hais tias yog lawv tus baby ces lawv yuav coj. Ces cov hlob quaj quaj thiab nws quaj quaj kawg nkaus ces muab xov tooj, kuv yeej tau hu ib xov tooj mus rau tus me nyuam na. Kuv yeej tsis pub kuv poj niam paub li, kuv yeej tau hu ib xov tooj rau tus me nyuam seb tus me nyuam hais cas, ces tus me nyuam tias no kuv tsis los, kuv tsis paub koj. Kuv niam tuag lawm los kuv txiv no tsis yuav kuv los kuv mam nrog kuv cov tij laug nyob thiab kuv cov muam nyob. Es kuv tsis yuav, kuv tsis los nrog koj nyob, kuv tsis paub koj. Kuv tsis paub hais tias ua cas kuv niam hais tau cov lus ntawd rau kuv, thiab kuv niam hais tau rau koj. Es kuv tsis kam, kuv tsis paub koj, kuv paub kuv yuav nrog kuv cov muam nyob xwb thiab kuv tus cov tij laug nyob. Ces kuv yuav tau hais rau nws tias yog li ntawd ces koj txhob tham dab tsi. Ces tus me nyuam ntawd txawm nrog cov hlob nyob. Ces kuv yeej hnov lub moo ntsoov hais tias lawv yeej tsis hlub tus leej txiv uas no tus txiv xib hwb ntawd yeej ntxub ntxub tus me nyuam ntawd, pheej cem rau cov hlob hais tias ua li cas es pheej yuav coj tej tug niag me nyuam uas twb tsis yog yus cov roj ntsha. Tus me nyuam no lawv txiv twb tsis tau tuag kom muab tso los mus nrog lawv txiv. Tab sis no uas cov hlob tsis kam, cov hlob hais tias no, peb yug los peb yeej paub tias peb tus baby yog leej twg ces peb yuav tus ntawd xwb. Ces cov hlob pheej npo, ces muaj ib zaug ces lawv txawm hais rau kuv hais tias lawv txawm ua ib qho no uas kev zoo siab vim yog txog nws lub hnub yug. Ces lawv hu lawv txiv ces lawv txiv tuaj ces lawv txiv txawm no hais rau tus me nyuam ntawd hais tias, sorry, kuv tu tu koj tab sis kuv yeej tsis tau hlub koj. Kuv tu tu koj tab sis kuv yeej paub tias koj niam yog ib tug poj niam dirty heev, koj niam tsis hlub kuv ces koj yeej yog los ntawm ib leej txiv los ces kuv yeej tsis tau hlub koj ces hnub no kuv tuaj kuv npaj tsis ob khoom plig rau koj. Ces tus me nyuam ntawd tu tu siab ces cov hlob hlub hlub tus me nyuam ntawd ces cov hlob thiaj hais rau lawv txiv hais tias, txiv, hnub no rau tom ntej yog hais tias koj tuaj hurt peb tus baby xwb ces koj txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm. Es peb tsis pub peb tus baby rau koj muab ua no ua nws mob npaum no ces ua cas tus me nyuam ntawd tu tu siab ces tus me nyuam ntawd pheej xav tuag no na ces cov me nyuam hlob ntawd thiaj li coj tus baby ntawd mus ntsib doctor ces kom ib kev nyuaj siab. Ces lawv hais zoo zoo rau tus me nyuam ces tus me nyuam ntawd kuj yuav li cov hlob hais. Kuj yuav li cov hlob hais ces tus me nyuam tub ntxawg ntawd kuj tseem nyob txog tam sim no na, tam sim no ces no kuv yeej hnov lawv hais tias tus me nyuam ntawd yog ib tug me nyuam uas tsis muaj kev zoo siab, tsis muaj kev kaj siab vim hais tias nws tsev neeg lawv yeej tsim txom nws, nws txiv yeej cem nws, hais lus tsim txom nws tab sis hmoov kuj ho zoo qhov hais tias no ua cov hlob hlub hlub tus me nyuam ntawd. Ces lawv yeej ntsia ntsoov hais tias lawv txiv lub hom phiaj ces yeej ua kom mob tus me nyuam ntawd ces no cov hlob hlub tus me nyuam ntawd heev li. Cov hlob hlub tus me nyuam ntawd heev li ces los txog ntua rau thaum uas no lawv txiv muab cais kiag rau tsev kwv tij tias tus me nyuam no mas peb txhob lees os, nws tsis yog peb li na. Kuv cov me nyuam ces kuv tsuas lees txij cov tus no tus no tus no thiab kuv tus niam no cov xwb os, ho tus no ces yog nws tus hluas nraug tus xwb ces tus me nyuam ntawd tu tu siab ces tus me nyuam ntawd thiaj mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob. Mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob ces cov hlob hlub hlub tag siab nrho ces cov hlob thiaj li mus coj rov los tias niam tais thiab yawm txiv nkawd los tab sis nws tu tu siab ces nws cia li hais rau lawv hais tias nws tsis los, nws yuav nrog nws niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob es kom lawv los lawm. Ces muaj ib hnub ces nws yawm txiv yeej hu kiag rau kuv hais tias tus me nyuam no muaj kev tu siab thiab nyuaj siab dhau lawm, hais tias yog koj tus. Koj puas xav hais tias nws niam tuag lawm, nws niam hlub nws npaum li cas, es tshuav koj ne koj yuav hais li cas? Ces kuv yuav hais tias kuv los kuv muaj ib lub neej lawm, kuv yuav ua tsis tau li cas, tus me nyuam kuv twb tau nrog tham lawm, tus me nyuam yeej li na, kuv tsis los nrog kuv ces kuv kuj tsis xav kom kuv lub neej puas thiab na. Ces ua li no, nrog nej nyob lawm ces nrog nej nyob. Ces lawv ncauj ntau ntau ces lawv txhob txwm tham tham ces kuv tus niam tsev thiaj hnov ces kuv tus niam tsev los xwj kuv ces wb muaj ib cuam teeb meem loj kawg nkaus na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam tias yog wb ruam wb yuav los ua kom wb lub neej puas ces ntshe yuav tag nrho ib sim neej. Tab sis kom no nco qab zoo zoo hais tias qhov ntawd yog kuv qhov dhau, es kom kuv tus poj niam yuav tsum zam txim rau kuv qhov dhau. Qhov kuv ua nraug laus los tau ntau lub xyoo twb vim tus poj niam ntawm no. Ces kuv tus poj niam yeej cem kuv hais tias yog twb npaum li ntawd ua cas thaum ua poj nraug los kuv tsis yuav, kuv tias es nws tsis kam yuav kuv ne. Nws tsis kam yuav kuv ne, es kuv twb los yuav koj lawm es kom txhob hais. Ces tam sim no ces tus me nyuam ntawd tab tom kawm ntawv na. Tab tom kawm ntawv nws yawm txiv yeej hu rau kuv hais tias tus me nyuam ntawd tseem kawm ntawv seb kuv puas muaj nyiaj muaj los kom pab nws. Kuv yeej tau los mus hais kuv tus poj niam ces nws yeej tsis kam na, ces kuv yeej tau nyiag nyiaj tau 2000 nyiaj rau yawm txiv lawm. Kuv yeej tau nyiag tau 2000 nyiaj rau yawm txiv no muab rau tus me nyuam ntawd lawm. Vim hais tias kuv tsis muab los kuj yog kuv yug thiab kuj yog kuv roj ntsha thiab. Kuv muab los kuv lub neej kuj yuav puas thiab. Ces kuv thiaj rais los ua ib tug neeg tub sab. Tam sim no kuv xav muab kuv tus kheej tev tawm ntawm txoj kev txhaum. Kuv xav muab kuv tus kheej tev tawm ntawm txoj kev txhaum hais tias hnub no rau tom ntej ces kuv tsis muaj kev txhaum lawm. Ces kuv tsis xav cuam tshuam cov teeb meem no, kuv yeej hais rau yawm txiv tias tus tub ntawm koj ces Kuv yeej nrog tham lawm ces nws yeej tsis kam los lawm ces kuv yuav pab tsis tau ntxiv lawm. Tom ntej no muaj dab tsi los nej ua tau li cas nej ua mus xwb. No nws txiv hais tias no nws txiv tsis yuav nws tsis hlub nws los nws yeej xaiv nws txiv ntau tshaj nws xaiv kuv lawm. Ces kuv tsis muaj ib yam dab tsi kuv yuav ua tau es kom txhob tu siab ces tam sim no kiag hais tias nws yawm txiv thiab niam tais laus nkawd yeej qhia nws hais tias kom nrhiav kuv xwb tab sis tus me nyuam tsis kam. Tus me nyuam hais kiag ncaj ncaj rau niam tais thiab yawm txiv hais tias no kuv tsis mus, kuv twb tsis paub lawv. Kuv cov tij laug kuv cov muam nyob qhov twg kuv nyob qhov ntawd xwb es kuv nrog neb nyob xwb. Ho kuv txiv los kuv txiv yeej tsis yuav kuv ces kav liam es kuv nrog koj nej nyob. Ces tam sim no tus me nyuam ntawd tseem nrog niam tais thiab yawm txiv nyob los laus, niam tais thiab yawm txiv nkawd laus lawm tab sis kuj zoo ib qho hais tias nkawd nyob ib lub tsev luam muaj ib hoob pw ces tus me nyuam no tseem nrog nkawd nyob. Tab sis tus me nyuam kawm ntawv txawv nroog ces mus mus los los. Es kuv txoj kev kuv tau ua ib zaug kuv lub neej, kuv yeej tau lees rau Vajtswv hais tias qhov kuv txhaum vim yog txoj kev hlub. Ua li kuv tseem hais rau kuv tus hluas nkauj xiam lawm hais tias txoj kev ua txhaum ces yog tib txoj kev hlub xwb. Tiam no tsis sib tau los tsis ua li cas, tej zaum lub ntuj tsuas pub wb los txog txij no Vajtswv yeej cais tias yog wb los sib tau los ntshe wb yuav sib ntxub, es cia wb sib tshua sib hlub mus ib sim neej xwb. Es no wb thiaj los txog txij no, wb thiaj los tsim tau ib nplooj siab tso rau lub ntiaj teb tseg. Qhov tu siab tshaj plaws vim yog kuv uas koj los yuav kuv koj tsis los, es tus me nyuam thiaj tsis paub kuv, tam sim no tus me nyuam thiaj txom txom nyem nrog koj niam koj txiv nyob. Kuv txawm xav pab npaum li cas los kuv pab tsis tau. Tus me nyuam ntawd ces nws yeej zoo nkaus kuv cov me nyuam tam sim no uas nyob ntawm kuv sab tes. Nrog kiag saib kiag tus me nyuam ntawd thaum twg ces yog kuv pab me nyuam kiag. Es ua neej nyob ces yus yeej paub hais tias yeej yog yus li lawm, yus yeej hlub kawg nkaus los yus muaj yus ib lub neej thiab ua tsis tau li cas. Es kuv yeej tau tu tu siab rau kuv tus kheej. Kuv yeej tau hais rau Vajtswv hais tias muab txoj kev txhaum ntawm no tso rau Vajtswv lim kuv, rau txim rau kuv los yog zam txim rau kuv. Es cia seb lub neej yuav mus txog txij li cas. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, xws li zaj neej neeg ntawm no ces kuv muab xaus li no xwb es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej tseem yuav koom kuv cov neej neeg ua ntu zus rau yav tom ntej es peb mam sib ntsib dua.